Sa CCTV footage sa Barangay Tuburan, Ligao City, poko mas o menos alas 7:15 kasubanggi, hagup ang nangyaring banggaan kan sarong pampasaherong jeep asin ambulansya. Sa kusog ang pakakabangga, tuminagilid ang ambulansya, mantang nawaran maning kontrol sa manibela ang driver kang jeep rason nga ni maokupar kan ng ibong na linya na nagresulta man sa pagkakasaabit kani sa kasabat na tricycle. Sigun kay Police Staff Sergeant Vincent San Juan, kang Ligao City Police Station, pagaray na subot ang jeep sa kataid sa ng barangay, mantang pabalik naman sa Banwaan kang baka kay ang ambulansya, matapos na maghatod subuting sarong pasyente sa Pili Camarines Sur kang maaksidente. Sa duman sa linya, pasiring naman kitang uwing tabako man. Ngunya, yao naman so ambulance, kaya na side sweep niya so unahan kang jeep. Kina so impact ang collision, so jeep nag-swerve pa kaliwa. Nakaon niya so left lane kang kalsada, kina yao naman so approaching na tricycle na nasagi niya man ito kaya na nadamay sa tricycle. Lugadan ng apat na lunad kang ambulansya, lugadan man ang driver kang tricycle asin sarong pasahero kani. Maswerte naman na daing sinapong lugad ang driver kang jeep, tulos man na naidara sa ospital ang mga iridong persona na suminapo ning minor injuries. Ining driver kang jeep, day makitama. Bali, so ano niya lang, may damage talaga. So, jeep lang. Kina, so driver man kang tricycle, may mga minor injuries man. Kina, so sa ambulance, mga minor injuries man. Dinaranas inda kang ambulance, ay kang sidara MC personnel sa hospital. Aminado ang Ligao PNP. Accident-prone area ang nagkapirang porsyon ng tinampo sa saindang lugar, kaya importante nanggad ang labing pag-iingat. Sa presente, di pa man nagkakaigwa ng pag-ulay ang ambuslados, asin nakaluwas naman sa ospital ang mga nalugadan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.